Herkese selamlar. Bu videomda sizlerle birlikte ATK markasından almış olduğum RS6 Ultra'yı incelemek üzere yine detaylı bir inceleme videosu ve devamındaki özelliklerine yakından bakmış olacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi oldukça ağır ve bizlere sunulan gerçekten göz alıcı bir kutu tasarımıyla birlikte ATK markası oyuncular için tasarlamış olduğu bu RS6 serisini yine bizlere sunmuş durumda. ATK markası bir de dünyanın en iyi e-spor oyuncularından biri olan Aspas ile birlikte ise yine bir işbirliği daha gerçekleştirdi ve RS6 Ultra serisinin yine bir versiyonunda ona ayırmış durumda ki ekrana fotoğrafını getirmiş olacağım. Oldukça güzel renk seçenekleri ve bizlere sunmuş olduğu performans ile birlikte ise etkileyici bir model olduğunu sizlere söyleyebilirim. Klavyemiz oldukça ağır bir yine kutu yapısına sahip ve klavye kutumuzun alt tarafındaki ibarelere bakacak olursak da ATK RS6 Ultra ve içerisinde kullanılan switchler ise TTC RGB manyetik olarak geçmekte ve tercih edebileceğiniz farklı switchler yine bizlere eşlik ediyor markanın sunmuş olduğu listede. Evet, klavyenin manyetik switch, klavye serisi ibaresi ve klavyemizin şöyle bir kutu açılımını gerçekleştirmek istiyorum. Kutusunu kaldırdığım zaman ilk etapta yine bizlere sunulan şöyle köpükler içerisinde ilk önce sticker'ımız bizlere eşlik ediyor ki burada görmüş olduğunuz gibi oyunculara yönelik çıkartmalar vesaire ve burada ise bir QR kodumuz ve burada ise bir kullanım kılavuzumuz yine bizlere eşlik etmekte ve klavyemiz ekstra olarak da aksesuar kutumuz. Hemen klavyeyi şöyle bir kenara alacağım. İncelemek istemiş olduğum aksesuar kutuma yakından bakmak istiyorum. İlk etapta yine bizleri karşılayan yine şöyle bir keycap serimiz. Yine istemiş olduğunuz gibi sizler klavye üzerine bulunan keycapsleri buradaki keycapslerle değiştirebilirsiniz. Bir diğer olarak da tuş çıkartma aparatımız ve içerisinden görmüş olduğunuz gibi hem switch hem de keycapsleri çıkartabileceğiniz bir aparat ile birlikte çıkıyor. Olmazsa olmaz yedek switchlerimiz içerisinden çıkmakta ve görmüş olduğunuz gibi yine manyetik olarak TTC RGB manyetik olarak yine bizlere sunuluyor. Hemen bir tane switch'imize yakından bakmak istiyorum. Red switch olarak sunulmakta. Şeffaf bir tasarım ve hal efekt demiş olduğumuz bir yapıda olduğunu da belirtebilirim bu klavyemizin. Evet, gerçekten çok güzel ve tatmin edici bir switch sesinin bulunduğunu sizlere söyleyebilirim. Ve klavyemize geçmeden son olarak da içerisinden çıkan kablolu kullanım için yine örgülü bir kablomuz. Bir ucu USB-A ve bir ucu Type-C olmak üzere bizlere sunuluyor. Oldukça kısa diyebileceğim bir kablo yapısında. Yine kalın ve görmüş olduğunuz gibi kaliteli bir malzeme yapısıyla birlikte içerisinden çıkan aksesuarlarımızın hepsi bu şekilde. Klavyemizin bizlere sunmuş olduğu toplamda 68 adet tuşu bulunuyor. Tabii ki de hal efekti olduğu için istemiş olduğunuz gibi sizler bu manyetik klavyenin yine tuş basım oranlarını ayarlayabiliyorsunuz. 0,1 mm ile 3,8 mm arasında bir ayarlama mümkün. Tabii ki de bilgisayarın üzerinden gelen yazılımlarla ve istemiş olduğunuz gibi RGB programlanması ile birlikte sizler bu klavyenizi özelleştirebilir ve istemiş olduğunuz gibi içerisinden çıkan yedek keycapslerle daha güzel bir görünüme kavuşturabilirsiniz. Tamamen alüminyum bir yapıya sahip anodize alüminyum kaplama olarak bizlere sunulmakta. Ki zaten ağırlığın asıl sebeplerinden birisi ise tamamen görmüş olduğunuz gibi premium hissettiren bu alüminyum kaplaması ile birlikte bizlere sunuluyor. Yine ATK Design by ATK ibaresini görüntüleyebilir ve burada ise RS6 ibaresi ve gerçekten çok güzel bir şekilde açıkçası tasarlanmış bir kasa yapısı bizlere ATK markasının bu RS6 modeliyle birlikte sunulmakta. Şu ana kadar çok fazla açıkçası manyetik klavye inceledim ve kullandım. Yani şu anda incelemiş olduğum farklı yapıda klavyelerden birisi, yani alüminyum kasa olarak bizlere sunulan klavyelerden birisini ATK'nin RS6 Ultra model olarak örnek gösterebilirim. Yine bu klavyemizle ilgili bir durum daha bulunuyor ki bu klavyemiz hot switch diye, yani switchlerini değiştiremiyorsunuz. Muhtemelen aynı switchler olması gerekiyor. Bizlere sunulan e-spor oyuncularına özel bir klavye olarak sunulmakta ve bunun haricinde ise oldukça düşük gecikme yapısıyla birlikte FPS oyunlarında tercih edebileceğiniz, yani şu anda ilk 3'e girebilecek fiyat performans klavyeler arasında kendini gösteriyor. Yine manyetik bir klavye olduğu için haliyle 8000 Hz'lik polling rate desteği ve kablolu kullanım için Type-C yapıda bir giriş portumuz bizlere burada eşlik etmekteki, yani tüm hatlarıyla birlikte CNC kesim bu alüminyum kasaya sahip olan klavyemiz gerçekten çok güzel bir yapıya ve malzeme kalitesine sahip. Her detayıyla birlikte görmüş olduğunuz gibi oyunculara hitap eden bir tasarımı bulunmakta. Klavyemizin RGB aydınlatma performansı da bu şekilde gözüküyor. Yine aydınlık bir ortamda bile oldukça yüksek bir RGB konumlandırmasını yine bizler bu klavyeyle birlikte görüntüleyebiliyoruz. Ekstra olarak da ayarlama yapabileceğim klavye üzerinden bir RGB modu bulunmuyor maalesef. Tabii ki de bunu bilgisayarın üzerinden gerçekleştirmeniz daha iyi olacaktır. Yine klavyemiz bizlere RGB aydınlatması ile birlikte bu şekilde gözüküyor. Hemen hızlı bir şekilde bu klavyenin bizlere sunmuş olduğu manyetik ses deneyimine de sizlerle birlikte bakmak istiyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi klavyemizin bizlere sunmuş olduğu manyetik ses performansı bu şekilde de. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Evet, dediğim gibi içerisinde kullanılan switchler ve bizlere sunmuş olduğu manyetik deneyimle birlikte ise yine FPS oyuncularının tercih edebileceği üst düzey bir klavye olarak bizlere sunuluyor. Sadece performans anlamında değil, tabii ki de bizlere sunmuş olduğu tasarım ve premiumluk anlamında ise oldukça başarılı bir malzeme kalitesi, performans ve hepsini içerisine kattığım zaman oldukça yüksek bir puan yine bu klavyeye verebilirim. Ve tabii ki de kullanabileceğiniz düzeyde farklı renklerde yine bizlere sunulan oldukça fazla çeşidiyle birlikte ATK markası yine bizlere bu tarafta güzel bir jest yapmış oluyor diyelim ve videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.